Kidamtang chiti ni phain ko rage thomarni socheng thanta constituency along kumani jongjung a hinpen isi welfare society Amahang Kapathek bonlo bangso puthak denarong along ex KPLT Sampri Atur welfare society asong a hinpen kachidon thek thelam the pherang kia mai long pangdak pon kumani bang phu amethang jongjung pen welfare society Amahang Kapathek pon puthak denarong along kedu ex KPLT Sampri Atur welfare society asong a hinpen kachidon thek thang thek chipaklang pon Bangso hut komania bang pu Amena jongjung welfare society Amahang Kapathek pona puthak denarong along kidu ex KPLT Sampri Atur welfare society asong aphan klardak pen pachini ponang ji pusi pherang kia mai long pen pachini pon Nikitum ex KPLT kem this ben epen api September 23 ani nikitum ex KPLT welfare society Sampri Atur pun seng epen api labang so asong seiwe pu alangi wajaru hanjang mate don rikram sa alangi tumsi labang so kem disben arni sialangi tum seng nang pu nili phan birta nang pachon lo nang pachon epen api sitame nil tum labang so asong ex KPLT welfare society pu seng epen api sitame alangi tum jongjung ako alangi tum soceng henta ex KPLT welfare society socheng denta kumuti puseng det lasi labang so keseng det ke alang nitum nilitum ke das mate member suman ansitame kopie joini si alang nitum charlu je pin pen mate pupu birta chen e pin pen labang so socheng denta welfare society pula support news mate media chipi malasi Kidamtang chiti ni phain ko rake thomarni kadukawi chingwai chingsai pensi ex KPLT Sampri Atur welfare society asong Amahang Kapathek bonlo bangso pita socheng thanta constituency along welfare society Amahang Kapathek pona bangke chok che puta pherang kia mai long ningchi pon Lili tumalong ala KEURF Karbi X Revolutionary United Youth Forum alang itu sta fans tame kurang curu pilo alang itu sta me nili tuma fan non official declaim along ason itu resolution kecepatan jelong sta me pinang kecerap do piana pot kecun si nili tum hek panlom be pala tum sta me suri ningkang sama kardon pilo lapen lancho sta me nili tuma fan puthok kat nili tum karbiang long See answer. Kai tu rang rong hans tame alang ni long tame farnisi tarik non 8 October 2021. Arni alang is tame nil tong paritian nang pidun pen. denarong pen Bikrom Teron Karbiang Live